Bahasa orang Jawa bilang cumik diajer wodli. Kita dibawa kepada dunia yang lain sebagai satu bentuk promosi ngadehang iraga mangda pamargin serada dué sayan nincap. Bahkan secara analisis Ida Pandita maosang yén banjahang puniki mabinayan pisan agama dué ring agama sané tiosan. Yén agama tiosan bersembahyang, pateh tan wénten mapayas, masjid tan wénten. Mangkin ampun mulai niki karena ada balinisasi, apakah itu dasarnya dari tatwa atau hanya sekedar untuk memanipulasi di gereja ngaé penjor, ngaé gebogan dan sebagainya. Iki nggih. Nah, mangkin yéning sampun iraga magama ring sajeroning pamargi, artinya tindakan ritual itu adalah tindakan simbol sapunika. Niasa-niasa sané ngamargiang. Sira sané dados sutradara, Ida Sang Yajamana. Ya, pemain-pemainnya kita semua. Tiang banjang, sira mangda ten maosang tangtu secara api wasan tengah. Kéwanten ring sajeroning ngamargiang upacara, patutnyané wénten nenem sané patut kamanggehang, nénten dados lempas. Asiki srada. Koda ring sara samusaya, upa tika laksana auti, napi ja satunggal pamargi. Nggih. Palaksana. Saluiring ulah darma yan tan padulur sradaning manah kanista ngarania tan mapala ring iratra paratra. Napi ja pidabdab sané kasinangguh pamargin darma patut kadasarin antuk srada. Ya. Yén nénten madaging srada, nénten mrasidayang makolih punapa-punapi, tidak akan berhasil. Ring jagaté niki utawi ring kali kadituané. Ya. Iraga ring Bali puniki napi upacara itu sesungguhnya membangun swarga, membangun swarga ring jagaté. Sangkal taler kawedar ring sajeroning sastra Agastya Parwa. Kalingannya tiga ikang karya hamuhara swarga, tapa yadnya kerti. Niki mapuasan niki. Bahwa ada tiga pintu untuk menuju swarga, raga nak ngaé swarga. Yén suba ngaé swarga, guminé di Klumpu dadi swarga, masyarakatnya menjadi dewa. Hanya para dewa yang bisa membuat swarga. Karena para dewa berpenghuni di swarga. Yén iraga sareng sami dados raksasa, sing mrasidang ngaé swarga, swargané jagi bok. Tapi ada yang bagus bisa ditengok oleh wisata, Broken Peak. Patih wok tuh. Né wok né, né luung ngalih kita nih. Nah, niki. Jadi srada niki luar biasa, semeton sareng sami, dija tongos nitu. Dija genahnyané, niki ring Radaya. Nah, ini wacén depan itu srada dari kata srat artinya hati nurani. Da artinya menempatkan dan menggunakan. Gunakanlah hati nuranimu. Radaya ring mriki. Tidak di sini lamun niki pertimbangan niki. Perlu masa niki nganggén pamineh logika. Hitung-hitungan aja Betara. Efisiensi, efektif, sangkal yadnya tidak bisa kita bicara efisien, tidak bisa bicara efektif secara sesungguhnya karena ada pemborosan. Ya hitung-hitung niki. Ini daripada raga melali ke dugem ya kan. Kan pemborosan tuh sing efektif loh. Daripada cari ibu-ibu. Ampun masetelan kan meli kain kebaya. Ampun. Kudang warna. Hah? Siki mata. Oh, dengan PKK ada usul. Nang PKK Persatuan Kain Kebaya. Rejang renteng len ngelah. Yang paling sing ada ngeling sing mandeng igal nih. Terus neman di Didungkap, didungkap sing ngeling Rejang Renteng. Gelah bapa sesolahné besuut mapuja, Rejang Renteng sing mangikol. Jam 3 mabayas. Nah, jadi ngégal ada kanti kelemah sing kéngkén. Terus besuut. Lebihan ada kelingnya mapuja kén 3 jam, karuan topéng, baris gedé, kan ada ké Rejang Déwa telah bawaktu to. Tuh. Ngeling sing manggih makin durus dari itu kan apa. Ngayah sing ada jak meresik karena makejang mapayas negak medét-dét. Nah, inilah bagian dari agak proses materialisasi ide ketuan nyekalang sané maraga niskala gitu nanti. Ki srada. Jadi srada itu hati nurani, gunakanlah hati nurani. Tapi tidak ada kait dengan Hanura ya, hati nurani partai itu kan. Hanura liu masih kampolo yang jelék banget ya, ada pang tersinggung. Apa diskualifikasi partai nggak tahu. Hanura, hati nurani, hatu nurakus, hati nuragu gitu. Sama-sama Hanura nih. Ada punika sama riki mangga hati nurani gunakan riki. Bikin apa niki? Kasih sayang. Asal nyén kasih sayang, jeg tangkahné malu dibuka lebar-lebar. Sehingga di jeroan, jangan salah tafsir. Maka ibu-ibu harus besarkan dadamu, wahai ibu-ibu. Bagi bapak-bapak, lebarkan dadamu. Sangkal ya, lingsir ring sajeroning kepasakan ampura asal bo ngerosang surat kajang kawitan di tangkah to paling gedé. Cakra jantung tuh. Anahata dini paling gedé. Sangkal niki banten ayaban sing ada gedén kan banten ayaba di tangkah tuh. Banten surya luur angkasa di sirah, banten caru pinaka waduk, pangubeng ring jaba pinaka suku. Niki. Berarti lobet. Nggih. Dini napi niki pertemuan niki cakra jantung, cakra anahata. Ternyata jenak lingsir ampura bantes maca manten niki namanya bintang heksagonal. Sudutnya segi enam. Duaning né mabucu telu uli betén, né mabucu telu uling beduur, persis seperti lambangnya agama Yahudi niki, ampura niki. Yahudi itu kan begitu dia. Nah, kasih sayang, hot. Ada punika ri sajeroning raga mayadnya, mari kita bicara dari hati ke hati. Bahasa orang Jawa bilang heart to heart, be careful. Ini bahasa Inggris ini. Dari hati ke hati, akhirnya hati-hati. Bahasa Inggrisnya careful. Iki sing dek bahasa modern nih. Biar nak nusuh sing nu cerpidan tas makejang. Ya. Iriki semua. Dija tongosné, ngaé jantung pisang sakala ring surya wénten riki. Biu sing macelana. Biu lapi dah? Biu lalung, simbol jantung. Kasih sayang. Maka serada itu ada di sini. Kuanten serada niki ten serada seruduk. Tidak boleh membabi buta. Deja babi buta, babi kedat bermasalah makejang timpal lelumih. Jadi, iki hati nurani itu luar biasa. Terimalah dengan hati nurani. Serada. Duaning serada niki ngatehang iraga nyujur napi sané kaulati. Sradaya apyate satyena, malarapan serada raga sida ketemu sané mawasta sat, kebenaran hakiki, satya. Sradaya wandate wasu, malarapan serada akan mengubah diri kita. Lamun suba raga yakin kada yasa pramana toh, da ja arta brana. Maka dikatakan, hilang harta belum seberapa, hilang nyawa baru setengah, tapi hilang kepercayaan sama dengan hilang segala-galanya. Lah, perlu nak raga aturan kén Ida Betara. Anggo sarirane aturan. Duaning ten mrasidayang raga ngayabang anggo sarira ring pura banten angen. Yadnyangga nirmalatmaka, kénten patutne. Kalau wénten negas niosin. Yadnyangga, ketika tubuhmu kujadikan yadnya, nirmala atmaka, saat itulah sifat-sifat atmanmu menjadi suci. Niki, semeton sami. Tubuhmu kau persembahkan anggo sarirane katur kén Ida Betara. Pinaka wali. Mun ten mrasidayang ngaturang, buat wakil waline pringaka bebanten. Kalau bebanten pinaka ragan tetui, bebanten pinaka warna rupaning Ida Betara, ring yadnya prakerti bebanten pinaka anda buana. Maka upacara itu ampunang dilihat dari segi apa, aspek penghabisan biaya. Nggak bisa tidak. Alisir nanan diundang ke Fakultas Ekonomi sareng Pak Sukarsa dulu, multi pelayar repek dari yadnya kurang bulih lah bio tiban di Bali. Hanya masalahnya kan kita diajak mandiri, swadesi, iraga ne males apa nika. Tidak ada yang membuat kita miskin kalau disesuaikan dengan, tapi karena raga pamer niki. Astungkara dumadak. Mangda nenten sangkaning yadnya iraga tiwas niki ring Bali. Ne panggih Ida Pandita, belum ada orang kita tidur di bawah jembatan. Belum ada orang kita tidur di bedeng. Ya. Karena itu bukan agama, cara berpikir manusianya yang salah dan keliru. Niki ini penting mungkin. Makanya pura di ped prade ical puniki COVID-19 begitu, apa ada COVID 2000 nanti kita nggak tahu, 20. Disampun sida telur emas pecah ring Nusa, hati-hati. Dolar jagi bergelimang ring Nusa. Siap tidak? Yen semeton Nusa kalau miskin sudah siap miskin dari dulu, luar biasa daya tahannya. Makanya sukses semeton Nusa di luar daerah, nak Lisa sering ke Bali Nuraga. Lampung Selatan Nusa menguasai. Togo Mulya, Oko, Oki, Oku, Nusa menguasai. Batu Licin Nusa menguasai. Sulawesi Nusa. Makanya sepanjang semeton Nusa mulih ke Bali ngilem pulau ni. Ya. Masih sering koki to ne di Batu Kandik to ada nangai bangunan lingkar, sering muput nih di Oki di Togo Mulyo di Trans Sumatera itu luar biasa di Made anu, Wijaya. Ya. Kemudian Guru Amir dari Bunga Mekar, semua itu. Jangan kena di Lunyuk juga nggak saya sempat ke sana. Iki luar biasa perkembangan semeton. Jadi semangat yang nak semakin etos kerja orang Nusa itu harus dipertahankan apapun kondisi nanti. Kalau pecah nih kita serahkan bergelimangan harta karena kita apa? Belajar kaya itu tidak perlu, tapi belajar miskin sudah sukses semeton Nusa. Oke, nanti justru di kekayaan itu kita akan terlupakan. Maka mangkin ngiring pelarapan yadnya niki kita perkuat keyakinan kita. Aris, sesampun maosang srada, semeton sareng sami, keyakinan yang luar biasa. Mangkin maosang tatua. Di suba raga masrada, patut iraga matatua. Tat, untenging bebaos. Tat artinya hakikat. Unteng. Les, yang cara taru. Kekuatan yang paling mendasar. Tatua. Ada punika upacara iraga patut masrada, patut sampun srada Ida Betara raga ngagem Trimurti. Jadi astun benjang pungkur wénten ring TV raga Siwa Sidanta di Bali adalah tamasik kita niki. Karena depan ngajeng bé kita niki. Lebih baik makan bé daripada ngajeng bé-béan. Saya senang ngajeng bé-béan ini. Alicia nak ngajeng masih bé, sing bé-béan. Tapi sesuai dengan usia. Ya, yang sedang cenik benang bang protein, tapi memang yang suba tua betikin ngajeng. Sing dadi ajeng tapi kucit maguling sing dadi ajeng. Kebus. Biu melablah sing dadi di pancine nu. Kacang magoreng sing dadi ajeng di pengorengane nu. Yen kacang suba magoreng dadi ajeng gitu. Nah, isine dek basah. Nggih. Tatua tu unteng tetua. Matatua, matatua. Ada sesuduk kesukseman, yen bahasa Indonesia nilai. Iraga maagama puniki ngae upacara menambah nilai kita sebagai manusia, kita ubah dari kain yang biasa isina ngoncer, Jadi titik tolak berkebudayaan adalah mencari nilai. Maka di Bali itu agama dan budaya nggak bisa lepas. Ada lisan mau kalau ini bahan bakunya hanya nikel, ini stainless steel. Dia belum berjadi apa-apa, kalau sudah jam ini rusak, kasih orang minta aja nggak mau, si anak ngidek tanya. Karena tidak punya nilai. Tapi begitu dia ubah memiliki nilai guna, asas manfaat, kemudian diramu dengan sentuhan estetik, kesenian, maka bernilailah dia. Tapi adanya bernilai, bahwa dengan bernilai kita memerdekakan diri kita dari anak Bali, kemudian misi utang seperti itu. Ibu-ibu belum bisa misi masahat sirahé. Memangnya pengen? Bernilai. Itu nangis misi mau perucut mereka ini. Yang saya mau kéngkén ini. Tidak ada identitas, tidak bodoh, begini ngaras bau. Ya. Nanti kalau analisnya tidak mau perucut lagi ketika sudah sang yang licin, Riki. Bisa takon dija perucuté gitu ya. Kanggo ang dikenai gitu. Ya, mangku juga seperti itu. Dia bermakna ini. Duri sesatan mangku nih, maknanya apa? Sing dadi kenyir di muka gitu. Saruang kenyiré gitu. Boleh kenyir, kenapa enggak? Tapi tolong ya orang jauh yang mbok ya malu jenengan piye to, saya bilang. Ya. Duri. Jadi tatua niki. Tatua, maka sulinggih ngaba tetekan. Tetekan mah tatua sulinggih mah tetewakan gitu. Niki lali sing ngaba tongkat bawa hari ini. Niki napi niki dodanda, napi tetekan apa-apa, kalau tekan kan ditekan. Ya kalau tetekan ditekan, ya tapi tetekan tatuakan mah tatua. Sastra dasar. Aduh, ada batuk nih. Nggih. Ini nggih. Napi tatuané raga driki? Ri sajeroning raga maagama kadi punika wau kita diajak ke ruang yang berbeda, waktu yang berbeda, seolah-olah raga nunggal. Bahkan bila perlu ring sajeroning tatua mangda mekar intuisi. Kudu ngalisi rampura nih mengampu mata kuliah psikologi agama niki. Di wilayah agama ada tiga yang bermain, emosi, kognisi, intuisi. Emosi, perasaan. Apakah perasaan ini bagian dari tatua? Nanti kita akan lihat. Kognisi niki jenyana. Intuisi dunia bahasa keren beyond belief, udah. Di luar jangkauan pemikiran manusia. Kadang makin sering aor antara emosi dan intuisi akhirnya jadi crazy. Maka mau budu-buduan nih. Bisa ngorto jak Betara. Mana kamu pawisik? Harus kene, harus kita hanya menjadi kolektor di rumah Betara nih, dudung di dia musik nih. Meluasin kita masih ngepelinggih dini bek-bekan. Nah, saya bilang, jika kau sibuk hanya menghadirkan Tuhan di luar dirimu, kapan kau bisa menata dirimu? Hadirkanlah Tuhan di dalam dirimu. Sehingga ada Sang Hyang Widi kasih sayang. Maka itulah tatua Tuhan dalam dirimu. Sakala ring sastra tat twam asi. Ring sesana margiang, maka ten dadi ujar gangsul, sing dadi ujar pergas, majebos ring sajeroning sesananing karya. Sing dadi memandang nilai itu lebih rendah tekén iraga, sulinggih paling tinggi, ya kalau paling landung ya iyalah kalau memang tinggi. Ya. Kita tuh. Hakikat kita sama semua. Hanya ayah matiosan. Ya. Hakikat kita sama. Ring sajeroning sarana hakikat kalau sudah tahu Atman, kenapa dibunuh binatang itu, benar gitu. Yang sing raga memanfaatkan dia sebagai agen perubahan sira kalanya. Maka yang telah mati ring sajeroning yadnya utama daripada kita mati disembelih untuk pelampiasan ego sekali tidak lisis dan setuju. Anak demen mau bedilan ngematiang semar, kemudian tidak dimanfaatkan, nembak kedis nih. Karena hukum karma itu akan berlanjut kok. Sama dengan satus Korawa. Dan Duryudana. Apa bukan Duryudana? Drestarasta. Drestarasta itu dulu ada seorang pemburu. Juru boros. Baséwér ngelah panah api. Ada sebun kedis di punyan né rémbak nika témbak panah api puun makejang asatus panak kedisé puun ke punyan kayuné puun. Teka mémén kedisé paling ngalih panakné. Nika raris latun apiné nu tersisa nika koték-koték ban bungutné meleketik ke matan induk kedis itu buta. Maka akhirnya sang pemburu harus ditakdirkan buta di kelahirannya berikut 50 tahun kemudian akan kehilangan 100 anaknya. Maka Ida Pandita, apapun yang kita terima saat ini, napi ja warisanga kén pamargi pada raga berbuat baik. Nu masih penyangkala, cara mangkin betiang pemayatnya né karuan melah gumina driki. Secara umum ya, tapi secara pribadi belum tentu. Karena kita punya tabungan karma masing-masing. Élingang. Untuk punika ngiring mangkin nabung karma né becik mangkin pikiring yadnya niki. Menawi wénten pajugjag malih akédé asiki tidak jadi masalah sepanjang tidak saling menjatuhkan. Niki nak sering niki. Ego sektoral bermain di yadnyané. Uning ego sektoral panjak paling ya pejabat dasa kuang besik. Nyén ngitungné ya, nyén ngitungan ya gitu doang. Kan sia tuh. Akhirnya pang pindo siané. Sia-sia. Oke. Ya. Kembali pada hakikat. Untuk punika napi? Srada kembali ke tengah. Tak jetatur kembali ke tengah. Harus punika niki nah wénten namanya kadi punika nek wau ada tata keyakinan, ada tata nilai, dengan nilai kita mengangkat niki pun saka payasé. Ten saka nagih baju. Pernah nggak? Iraga mayasin. Sama dengan bapak-bapak, jangan coba hias istri orang lain, istri di rumah lah dihiasin. Kadang-kadang kan somah timpal bakat urusin. Somah jumah sing. Sing masih nyalang karena ibunya terlalu rewel di rumah, bapaknya céngcéng kan terus. Akhirnya madewan selam bapaknya. Ini dewan selam. Ngalah. Di samping aja. Makanya seorang wanita harus jadi istri. Tahu artinya istri, Bu? Singkatan tuh. Istri, istana suami tempat raja istirahat. Jika tidak siap jadi istri, di luar banyak istri siap saji. Hati-hati tuh. Kéngkén mapayas tuh. Ini penting. Karena ibu-ibu makin penusa udah bagus. Jangankan gitu di pulau dia, di kedaratan aja. Lo udah pegawai hari Minggu sing mandus. Bajunya stainless. Yang stainless, sing tankless. Mang kucit ngamah tuh. Kan ibu-ibu. Bu, yang ke kantor gitu. Nuah gitu 2000 nih. Coba ibu Jawa gelah. Bu, aku arep nyang dineng kantor. Monggo sik-sik lho, Pak. Iki kurang rapi ya wis gelis pulang ya. Nggih, iki itu pelayan. Maka rajin ngén kopi bapak-bapak semang biar sing bang terus kayak kopi. Ego sektoral laki-laki lagi. Nah, dagingnya dia lelucon deh. Oke. Harus punika majanyana. Masrada, matatwa, majanyana. Gunakan akal sehat. Kéngkén tata pikir agama duwé di Bali. Karena niki menjadi lembaga institusi. Kalau lembaga tidak punya tata pikir, kacaulah kita. Maka itu agama kita luar biasa, tata pikir dan rasional, tidak hanya berhenti di keyakinan membabi buta, ada penjelasannya. Sehingga agama kita rasional, masuk akal. Nih. Maka simbol-simbol ini masuk akal sami. Ya. Tidak ada tidak. Iraga ring Bali warisan agama Siwa Sidanta niki. Setunggal sampun nyungsung Kahyangan Tiga, Siwa Sidanta ring pragan Mahesa Tatwa ring sekala niki. Setunggal umat Hindu ring Bali ngarianang kemulan. Siwa Sidanta. Kan lingsir perlu belajar dari semeton nusa niki. Panggih nak akéh kemulane nglejir, mridi sing mesti taksu jak pengelurah. Betul nggak? Makanya kemarin di luar daerah niki sing ngusung Betara Hyang Guru jeg Padma kan gaé penapi to. Padma to pengubeng sarwa déwata kabéh. Iwi kemulan Betara Hyang Guru. Yan ana wong mijil tanpa guru, bebinjat, wis orang mangkana makan lingsir. Lamun sing nyidang ngaé taksu jak pengelurah, jeg kemulan kan gaé nyama di nusa selamat kok gitu. Karena di sinilah proses pertemuan dari sejeroning sastra atma kini jnana sidanta. Atmalingga ning menékang, para leluhur duwé penékang, Betara tedun menjadi swalingga. Bahasa kerennya transendensi imanensi. Sané menék pinaka bakti, sané tedun pinaka suéca. Niki agama kita luar biasa. Sangkala banten menék, puja tuun. Puja pinaka purusa kananing sabda, banten pinaka catur bhutane, pertiwi apah, teja. Niki banten niki menék. Kan nak lingsir, kala ngastawa déwa pastika saking sunia ka sekala. Ngastawa banten uling sekala ka niskala. Banten tapini déwane, imi mémé, puja karya rariangon, sangkal ngaé rariangon kalawaning tapini, mémé betén tongosne, bapa beduur tongosne. Jangan coba-coba tukar posisi kecuali variasi. Ngerti nggak, Bidang? Itu kehidupan tuh. Kemudian sulingnya, akasa pasti melingap nih. Ngenunan nih. Pertiwi nung kayak dong. Sret, set, komunikasi yang becocok gaé tuh, gitu mantan. Temuang tuh. Purusa pradana. Tapi bukan dalam aspek maskulin, feminin, jenis kelamin, tidak. Sekala kelawan nis. Oke. Sekala niskala semaning ulun wahya diatmika, wahya adi atmika, adi atmaika. Iki penting. Maka agama kita sentuhan. Ya. Belaian kasih pada Ida Betara. Kita hadirkan beliau, kita cintai beliau. Ngaryanang pelawatan, ngaryanang niki. Ekspresi beragama. Maka dalam agama, ketika agama kering tanpa simbol, maka dia kaku. Maka tatonya kaku. Memang tato tu kaku, nak framework pesan, patut cara skripsi, niki sekian senti jaraknya, niki sekian senti. Tetapi kita boleh berkreasi di dalam ruang itu. Raga nak ngelah bingkai. Pada cara raga ngelawar, ini komposisinya benar. Sing dadi campur jak basan capcainya. Capcai ya capcai takarannya. Agama di Bali dengan upacara begini takarannya. Walaupun sama-sama menuju Tuhan. Niki tatuan. Apa tanah? Jenyananya. Jelas niki. Cen jenyana. Sakala, sakala, niskala, niskala. Niki ketatuan Siwa Siddhanta. Cen sakala, saranane betén niki pecaruan. Karena dia panca maha buta. Banten ayaban sekala, niskala, kelawaning sekala, purusa, kelawan perdana, sangkal wénten. Tapi, cén pragan niskala, anggaplah dumun kula gembal, niki niskala, niki bebangkit sekala, niki temuan. Nah, orang nak analisis ngwacén buku Human Physiology dari Profesor Mider, ya Pak Dokter pun maca, Pak, ya. Dari TM, Transcendental Meditasi. Ternyata Ganesha itu simbol otak kita, bebangkit ulang ekor. Ya, Ganesha ring otak nih. Ganesha adalah simbol apa? Kebijaksanaan. Maka otak kita harus wise. Dia hebat boleh, tapi tanpa bijaksana. Tadi Dewan Ganesha niki dadosang banten dadi pula gembal. Penganalisis tan mau banten kasar, nah polo gembal. Gembal itu berkembang. Kembangkanlah otak. Ki Durga Dewi. Sor niki pinaka sekala, niki pinaka niskala ring ngasana, niki genahang ring banten paminten bebangkit kelawan pula Durga Dewi kebebangkite. Mula gembal ke Betara Gana. Kan gitu. Nika sekala niskala wastane. Terus ke luur, luur akasa pragan niskala. Sang Hyang Druwa Resi, Teja Setawa. Ki luur akasa niki, niskala niki. Akasa nirmala sunyam guru dewa byomantaram siwa nirbawa wiryanem reka ongkara wijayem. Suci. Reka ongkara wijayem kan suci niki. Maka setungtunging banten suci puncaknya. Eling niki, Bu. Suci terakhir nih. Wau rampedang antuk puja Tribuana. Karena suci nika ekaksara pranawa, ongkara ri jaja Saraswati nih pecah dua dadi Arda Nareswari. Makarya Ida Siwa bau, pecuk bau, gana, wedya, panca, Saraswati. Gitu sini beduur catur. Ganane ben sing cenik, gana pikulan menek. Luar biasa. Jadi sebenarnya upacara itu apa? Mengecilkan semua aspek dewata, menyimpulkan. Kita hadirkan kekuatan luar akasa, kita hadirkan kekuatan pertiwi, kita hadirkan kekuatan tengah. Bapa luur, meme beten, sangkal ada sastra, ne beduur ring ngaranan Widi, ne beten madan wasa. Widi tempat bergantung, wasa tempat berpijak. Begini keseimbangan kita. Lihatnya. Sangkal niki, ngae dangsil niki, niki bertingkatan naik niki, sing ada dangsil tuun. Kinapi dangsil aran? Meru darurat niki. Yang cara istilah gayana struktur Betara, yang Betara eselon satu dini melinggih kenten. Di base campnya Betara sementara tu. Ngundang Betara Seliun tan wenten linggih, dija kena riki pelinggihan. Uring de asiki, kekalih, ketiga, lima, pitu, silahkan nanti sang yajamana sane maduwe kuasa wacana wastane. Kalau teori-teori keilmuan di postmodern. Niki ya nyana.